Minglawa Sita Murudani Alamu Juluwari Mingala Niti Pijawazi Shiba Byoke Budalowe Dori Dinegani Sabiro the town Nasakani Sapi Season a dick of young Ravi Kusui Hunatoni Raga Sita Murudaye Season 5 Utama Uzo episode Pupare Season 5 Maro The Luminality Pitava Season 5 Ma Collective and Lobima to Ajame she a pocket no so pockets Mawali Pyoke Jare Duri Collective Lojame and Yamari Nego the Chado Nang and the Gaga to Reno Collab Lojame mo Dijao Pyoke or Nang and the Galu loaded cousin or did English Lobo Kumyamari Jinior or Yamari Collab Lojama or Dini a point pockets lay war Duriga English slowly Lopoya season she Dabimele the two Badazaga Kakashi Luri a symbion so be the pockets ye a song talima Miamaluli a jincho Bada Piana Vivame so the yellow Goa English Lunata Kakashi Sui Jaria English Lupuria Jorabi a sona yama Yamalapiana Yawari. The episode where guest speaker Diago Peko Tare Tugaro BNN Seali the Bapite Tuga BNN's rotated time as the Buddha Bahari, the mindfulness stage or Tungarli not to Rosimaga. Miazula Tibida Pimava BNM as we Pono G didn't have Shirelino. Tinahan Jao mindfulness Jampio is a Tinahan bar Vietnamese Buddhism Jampio is a Tinahan bar Mianjuri, or Padarabo. So around Yamarinella did you say Mulutimare BNN Nerali? Yeah, Tinipocus Liga English Luesa Dolly and then a so dirty English Pitome. A crew de coup pocket school to do Sagapio women speaker within it to do Yao Navy to go online and join a crew within no pocket school online ma a piano recording Unijana. So to my Yao Navy a chaining one open at carry Sally Barrow me alone a Jewish day pocket lead the crew Pili Melo Yoji by. Hello and welcome. This is the very first episode for 2025 of September. As you all know, we are already in season 5. I'm your host. I'm so excited for today's conversation. As we dive into the heart of Vietnamese Buddhism, particularly the Zen tradition, which has influenced countless lives around the world. Before we begin, I'd like to mention that this is a special episode for us because this is the very first one we are doing in English. Normally, I hold these podcasts in Burmese, sharing insights and discussion with the Burmese community. However, I want to expand your conversation to share the practice and lifestyle of international Buddhist practitioners with a broader audience. So we're introducing this in this section. This is my great honor to welcome our special guest today, Sister Bhikkhuni Phuong, a Buddhist nun with deep insight into Vietnamese Buddhism. Sister Bhikkhuni Phuong has
dedicated her life to study and practice of Buddhism, and she has generously agreed to share her wisdom with us. In today's episode, we will be discussing the key aspect of Vietnamese Zen, the mindfulness practice it offers, and its deep connection to everyday life in Vietnam. So we will also explore how these ancient teachings are blending with modern society, from influencing family life to addressing social issues. So, without further ado, let's dive into our conversation. Now, I would like to invite Sister New Phuong. Hello. Hello, Bante. Hello, Sister. First, can you introduce yourself to the audience, please? Yes. Good evening, everyone. Is it a joy to be here today? And thank you so much. I'm super grateful that Venerable Nandachara had invited me to join his wonderful conversation. I'm truly looking forward to our discussion. And my name is Như Phương, and people often call me as Sky. I'm a Bhikkhuni from Vietnam. Today we are exploring a theme that's mindfulness and minimalism, a conversation on the Vietnamese Zen tradition. Through this episode, I hope to share how this principle from Vietnamese Zen tradition, inspired by great teachers like Thich Nhat Hanh, can guide us to live more balanced and fulfilling life, no matter where we are in the world. Thank you, Sister. Thank you for your introduction. So now that we have set the stage, let's start with the first question, which is about the historical background of Vietnamese Buddhism. Sister, could you share with us a brief history of Vietnamese Buddhism, particularly the Zen tradition? How has it evolved over time, Sister? Yes, for history of Vietnamese Buddhism, I will share the history in brief like this. Vietnamese Buddhism has been present for nearly 2,000 years, influenced by Indian and Chinese traditions. Over time, it developed its unique character, emphasizing mindfulness and meditation. You know, in modern Vietnam, Zen remains a prominent tradition with a focus on both traditional meditation practice and active social engagement. And Vietnamese Zen today reflects a deep respect for cultural heritage, adapting its ancient wisdom to support modern-day challenges, both locally and globally, especially Zen Master Thich Nhat Hanh revitalized Vietnamese Zen, and he is bringing it to the world stage. His teachings on mindfulness nowadays you can watch in many social media or in his book also. It's peak and simple. Living have made a lasting impact, showing how Zen can be integrated into daily life to cultivate compassion and awareness. And this is my brief answer for this question. Yes. You know what? I'm the big fan of Venerable Tinahan. I read lots of his book, and recently I translated one of his book to Burmese language, but stay. This is in the ongoing process. I finished translation, but for the publication process, it's a little bit delayed. You know, Mm, Yes. I'm the big fan. I'm sure Burmese people are still gonna like that book. Okay, thank you so much for your insightful overview, sister. Now, let's shift to something that has brought Vietnamese Zen into global spotlight. So, as we know, Vietnamese Zen has spread far beyond the broader border of Vietnam, especially through the effort of influential figures that we said, Venerable Hands, whose teachings have touched people all over the world.
So, Sister Phuong, in your view, what distinguishes Vietnamese Zen from other Zen traditions around the world? Yes, for me, the distinguish of Vietnamese Zen from other Zen traditions around the world is the deep connection to engaged Buddhism. The engaged Buddhism is the most Mahayana country. They use this work. It means they join into the society and support for the people. This is shaped by the country history of wars and suffering. A critical moment was in 1963. This has happened from 62 years ago. This is where a big event, I think you also know it, is during the world's opinion when the Thích Quảng Đức self-immolate to protect religious oppression. Yeah. This event has brought global attention to Vietnamese world. There are many people know about the Vietnamese story, Vietnamese world through his story. He burned himself, and that's because of this act symbolized how Buddhism confronts suffering with compassion and courage. And the challenge of the world spurs Vietnamese Buddhism to involve emphasizing social responsibility and mindfulness as a tool for peace. I would like to talk more like Zen Master Thich Nhat Hanh later formalized engaged Buddhism, blending meditation with activism. This socialized engaged approach, rooted in real-life compassion, set Vietnamese Zen apart from other Zen traditions focused on personal liberation. Yes, this is the distinguish of the Vietnamese Zen from other Zen in over the world. Yeah, the special word is the engaged Buddhism used in Vietnam. Yeah, so what I realize is just because of the engaged Buddhism that the Vietnamese Zen is distinguished among the Japanese and the other Zen tradition. Yes, I remember at that time. Of course, I was even not born in that time, but I read in the books. It's about the venerable Taekwondo, but formally I pronounce Taekwondo like kind of karate and Taekwondo. Yeah. Yeah. So Taekwondo venerable, he banned himself to protest the Vietnamese war. Oh my goodness, I was shocked at that time. Yeah, that's a very big news. And so now, sister, I like to dive deeper into one of the key aspects of Zen, of course, that resonate the worldwide, which is mindfulness. So mindfulness, especially in the context of Zen, is not just a meditation practice that I know, but a way of living. So it's about being fully present in every moment, whether we are sitting in meditation, walking, or even engaging in daily activity like recording a podcast. We need to record mindfully, of course. So this idea has spread across the globally, and it's something that modern practitioners find particularly appealing. So could you explain how Zen mindfulness is practiced in your daily life of Vietnamese monastery or maybe even the lay people? So how do Vietnamese practitioners integrate this mindfulness into their everyday routines, but within and outside of the formal meditation setting, sister? Yes, this will this will be such a long answer for this question, I think, because of Vietnamese Zen emphasize simplicity and natural awareness, especially through mindfulness breathing. And practitioners in Vietnam, they are incorporate mindful breathing throughout their day. They are working, doing some things, or even cooking. This approach, known as the mindful breathing, is a foundation in helping practitioners connect with each moment fully and calmly. And Vietnamese Zen often incorporates working meditation,
which is practiced both in the temple and in daily life. And practitioner working slowly, feeling each step and harmonizing in with their breath. And this practice cultivates a sense of groundedness and connection to the natural world, encourages practitioners to see beauty in their surroundings and to feel interconnection with all being. And when I talk about this image, it makes me remember about the Plum Village. It's a famous place. I think you also know it, right? And it belongs to the Zen Master Thich Nhat Hanh, whereas he established a community based on mindful living. It's quite famous in over the world. And this is short what I want to say about what I practice. Also, like practitioner, what they do for the meditation in Vietnam. Wow. So you guys usually practice the kind of anapanasati meditation, is it so? Like mindful breathing, of course, that we call in Pali is anapanasati. So based on the anapana practices, you are practicing like kind of other mindful practice, especially mindful walking. Yeah, Palm Village, yes, of course. In the West, really famous one with the name of one of the tiny hands. So now, yes, sister, when we talk about the Zen tradition, we can't forget the minimalism. So now I like to touch on the minimalism, which is often linked to the Zen practice. So as you all know, minimalism as a lifestyle has gained significant attention around the world in recent years. People are seeking simplicity, decluttering their lives, and focusing on what's truly important. Many of these ideas are closely tied to Zen principle, living with less, appreciating the present moment, and finding freedom from material possessions. So, sister, how does Zen influence minimalism in Vietnamese culture? Is this minimalist approach something that Vietnamese Zen practitioners consciously embrace, and how does it reflect in their way of life? Nowadays, in Vietnam, rapidly developing society, and minimalism as a lifestyle often contrasts with increasing burdens of the material good and consumer culture. And young generation, actually, they're not easy to follow the minimalism. And we can see and use only in the temple, monastery, most constantly practiced in the temple and monastery with taught in the Buddhism books, right? And Zen mindfulness emphasize living with intention and contentment, focusing on need and rather than desire. Through this question about the minimalism, and I would like to share a personal story to you and your audience that 2 months ago, I visited to my uncle from Vietnam. He's a highly respected chief monk in Vietnam as the head of his monastery, and he is well supported by others, And I was astonished to find that his living space contained nothing luxury, and it's not high value, Everything there is only simple. Everything is so super simple, modest furnishing, and at that time I came on time for his lunch, and what I see on the table is that only water, spinach, normally we call kangkung, each with the porridge. Or normally if with this food I can't eat, and I initially felt pity for him. I wondering how the which famous person could live so simply like this, But he radiated his joy and contentment. And that moment, in that his action, that humbled me, despite being a
Bhikkhuni myself, I realized I had not fully embraced minimalism in the same way. This symbol reminds me of the essential of the monastic life: simplicity, mindfulness, and freedom from attachment. Yes, I hope this story inspire for those who are seeking more minimalist lifestyle to reflect on what truly bring happiness. Yes, this is my the answer for minimalism by my uncle story. So Wonder, does your uncle healthy? Does he fit? no, actually he's not sick. His body is thin, of course, because Healthy. Is he healthy? I mean, yeah, he's healthy. And when I came there, he's translating. He do some like translating in the Vietnam big group, supporting for Buddhism in Vietnam. He just try to do his work only, and don't care too much about material, about the things around him, about food. oh, Nothing special. Yeah. right. So yeah, Yes. so eat less, use less. We have to be careful of these materialistic things. These are, yes, of course, I think says positioning the materialistic thing will be happy for temporarily, but it's not good for us, not good for the community, not good even for the ecology, ecosystem. Yeah, we need to ask always. I believe that there is a book named How Much is Enough? We need to ask ourselves, how much is enough? Wow. Thank you for your reflection on minimalism, sister. So now let's turn to the challenging chapter in Vietnamese history, sister. I mean, Yeah. the time of Vietnamese Civil War. Yeah. So during the mid 20th century, everybody know Vietnam went through a brutal civil war that caused immense sufferings and divisions across the country. People faced incredible hardships. I mean, the physically, the emotionally, mentally. Yet, throughout this difficult period, Vietnamese Buddhism, with its teaching on mindfulness, compassion, and resilience, played a vital role in helping individuals and communities cope. So, Sister Fall, during the Vietnam War, how did Buddhist practice contribute to mental well-being and resilience of Vietnamese people? How were these teachings applied to help them navigate such turbulence and traumatic time? Yeah, this question make me remember the themes of the Vietnamese War and even the many story of my grandmothers when I was child. My grandmother tell it to me. Um, because of that reason, so I know about the Vietnamese War. Then during the Vietnamese War, Buddhist monks they plays a crucial role in supporting the mental well-being and resilience of the Vietnamese people. They offer refuge and protection within the temple. They protect civilians and from the conflicts, and even the Vietnamese soldiers who got wounded also. At that time, um, American soldiers they killed a lot of people, and they just only is a monk. They don't do anything. So this is a temple, such kind of good place and peace place. People can hide there. So monk, at that time they did not care about the safety of themselves. They just try to protect their compatriots. They, So I wonder they protect in which way? By, I mean, the fighting or something like your kung fu or whatever. Or, oh no, nothing like you watch movie, right? But actually they don't use kung fu to attack with the American soldier. They when the like people get wound, especially like soldier, Vietnamese soldier, they got wound from the war shooting or something about themselves. They have a attachment, and then there are many American soldiers come to fight them, to kill them, but they hide inside of the temple. At that time,
monk try to have them, by the way, hide them or refill to protection within the temple, and give food not only for the soldiers, Vietnamese soldiers, but also for the a lot of people around in that area. At that time, they don't take anything without. Instead of taking, they giving. I feeling like this. They just What I understand is that the Vietnamese Buddhist temple became the refugee camp for the mm, people, that the villagers, that for the refugees, and also for the Vietnamese soldier who got injuries in the war. Then they mm, came with the medications and also the food, right? yes, yes. All right. In that way, they're protecting the people and the society. That's cool. That's cool. I wonder, like, they're protecting with the kung fu or something. Yeah. But They don't at that time, because of the word, they didn't open any class to teach to the people by the Buddha teaching. They just teach, through the teaching and compassionate action. yeah, The action is their teaching, and they provide emotional support and the fosters and stand of hope. This kindness and protection help many Vietnamese people find strength during the turbulent time and leading to a deeper appreciation from the people. Buddhism and its teaching after the war, and this experience transformed many into devoted practitioners. It means they become at that time, Vietnamese people just worship to their ancestor, but because of the war, because of compassion action of the monk in the temple, afterwards, they are become a supporter, and the people who follow to Buddhism, we can call it a Buddhist, right? hmm, all right. So just because of that war and during the war, venerable Vietnamese monasteries, they show their compassion by Mm. protecting the people. That's why people are more devoted to the Buddhism, and then they practice more the Buddhist teachings, and they could overcome these traumatic time, traumatic period, traumatic memories. Oh yeah, thank you for sharing your yes your story. So sister, thank you. As every rest of our conversation, I believe our listener will greatly benefit from your wisdom and insight. So many people are seeking way to incorporate mindfulness and Zen practice in their busy life, and your experience can offer them guidance on this journey. So, sister, what advice would you give to our listener who are interested in exploring Zen mindfulness and meditation, and how can they begin to integrate these practice into their daily life, regardless of their background or experience? Yes, for anyone interested in exploring Zen mindfulness and meditation, my advice is to start with simple, a rather practice that can naturally integrate into their daily routine. They can start with mindful breathing each morning. Just spend a few minutes sitting quietly, paying attention to each breath as its flow in and out, letting thoughts passing without attachment. This practice alone can help ground them and create a moment of calm before the day unfolds. And this exercise allows them to scan their mind and body, noticing a area of attention, stress, and ease. This approach encourages compassionate, non-adjustment awareness of whatever arises, helping them become more in tune with themselves. This is my advice for the people there would like to practice Zen mindfulness and meditation. Thank you, thank you, thank you, Sister Bhikkhuni Phuong, for sharing your valuable insights and experience with us today. Your reflections on Vietnamese Zen Buddhism
mindfulness and the impact of these teaching on the community and of course on individuals have provided a profound understanding of how these practices continue to resonate in our modern world. So as we discussed, Zen mindfulness offers a pathway to living more fully in the present moment, fostering resilience, simplicity, and compassion in our lives. So I hope our listeners feel inspired to explore these practices in their own journeys and embracing the teaching that can lead to the greater peace or understanding. Thank you, sister. Thank you for your joining with us today. Yeah, I also would like to say thank you so much, Venerable Nandachara, for this enriching conversation. It's been a privilege to share or explore the profound connection between mindfulness and minimalism in Vietnamese Zen tradition with you. Once again, thank you so much, Bante. Thank you to our audience. Thank you for tuning into this special English episode of Sita Murutta. If you enjoy our conversation, yes, please share it with the others. So until next time, may you find peace and mindfulness in your daily life. Goodbye. Peace. Yeah, ပြီးသွားပြီ So English လို့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ပမာလို့ပြန်ပြီးမှ translate လုပ်ပေးမယ်လေနော်အပြည့်ဆိုရင်တော့ပဲဟုတ်မလဲသူပြောတဲ့ဟာအလုံးစိတ်ပဲစီတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့သူကပြောတာမိနစ်30လောက်ပြောရဲဆိုတော့15မိနစ်လောက်ပြန်ပြီးbriefly translate လုပ်ပေးမှာအခုဒီနေ့ဖိတ်ထားတဲ့Bhikkhuni ဆရာလေးကသူက Vietnam နိုင်ငံကတီရီလင်္ကာမှာဦးဇင်းတို့နဲ့အကြောင်းတူတူတက်တယ်တငယ်ချင်းဟုတ်တဲ့ဦးဇင်းတို့နဲ့ MA ကလေးရိုင်းနဲ့သူစီကနေအဓိကတော့သူ့ဖိတ်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းရင်းကသူစီကနေ Vietnamese Zen အကြောင်းတွေအများကြီးသိရတယ်သင်ယူရတယ်ပြီးတော့နိုင်ရှိပြီးလေ့လာကြည့်မိခွင့်ရတယ်ပေါ့မြန်မာဗုဒ္ဓဘာသာအတိုင်းဝိုင်းနဲ့တချို့ဟာတွေအထူးဆန်းလေးကြားရတယ်ကွာတချို့ဟာလေးတွေကကိုယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာကိုယ်ပတ်ဝန်းကျင်ဆိုကိုမြန်မာဗုဒ္ဓအတိုင်းဝိုင်းမှာပေါ့ဗုဒ္ဓဘာသာအတိုင်းဝိုင်းမှာအတူယူစရာလေးတွေရှိတယ်တချို့ဟာလေးတွေကြောင့်လည်းကိုရီးနဲ့တော်တော်လေးကွာပါလားဆိုအမျိုးလေးရှိတော့ကြတော့သူနဲ့ podcast လေးလုပ်ချင်တယ်ပေါ့ပြီးတော့ဒီကောင်လာမှာဆိုလဲကိုရီးယားအဲ့လို Zen ဖုန်းတော်ကြီးရဲ့တင်းနေဟန်ပေါ့နော်ဒီကတော့သူရဲ့စာရီအများကြီးဖက်ဖြစ်တယ်ပြီးတော့သူစာအုပ်တွေလည်းဘာသာပြန်ဖြစ်နေရလေဒါကြောင့်မလို့ပို့ပြီးမှအာရုံရပြီးဒီ podcast လေးနဲ့စပြောဖြစ်တာပေါ့ရဆိုသူ့နာမည်ကတော့အလွယ်ဦးစင်းတို့လည်းသူ့နာမည်က BNN နာမည်ရတည်တယ်မလားငူရင်တို့ဘာတော့လည်းမျိုးခွဲအရန်ခက်တယ်လေကွာဆိုတော့သူ့နာမည်ကပါဠိလို့ဆိုအာကာတလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဆိုအာကာတဆိုဒါကြောင့်မို့ English လို့သူ sky လို့ခေါ်လိုက်တယ်သူကလည်းသူ့ကိုသူအဲ့လိုပဲခေါ်တယ်ပေါ့ Okay ဆိုတော့သူနဲ့အဓိကဒီနေ့ question လေးတွေအကြောင်းအရာလေး6ခုလောက်ဆွေးနွေးဖြစ်တယ်ပေါ့6ခုလောက်မှာ5ခုလောက်ကိုပဲပြန်ပြောပြရတော့မယ်ဘာလို့လဲဆိုနံပါတ်1အကြောင်းအရာဗီယက်နမ်နိုင်ငံဗုဒ္ဓဘာသာတမိုင်းကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှအချင်းချုပ်လေးသူ့မေးထားတာဆိုတော့သူလည်းအချင်းချုပ်လေးပဲဖြေထားတယ်ဆိုတော့အဲ့တမိုင်းကြောင်းကတော့ကိုအင်တာနက်မှာပြန်ပြီးမှရှာဖတ်လိုက်ပေါ့နော်အလွယ်ဆုံးပြောရရင်တော့ဗီယက်နမ်နိုင်ငံအငိုးဗုဒ္ဓဘာသာရောက်တာနှစ်ပေါင်း2000လောက်ရှိပြီသူတို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေကအိန္ဒိယနဲ့တရုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာတွေရဲ့အဓိကလွဲမှုအများဆုံးရှိတယ်ပေါ့နော်ဗီယက်နမ်ဗုဒ္ဓဘာသာတမိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ထင်ရှားတဲ့လူတွေရှိတယ်ကွာဖုန်းတော်ကြီးတွေပေါ့ sorry ဖုန်းတော်ကြီးရှိတယ်ခုနပြောရတဲ့တင်းနေဟန်ရှိတယ်နောက်ဆိုတစ်ကွန်ဒိုဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါလည်းအရင်ထင်ရှားတယ်သူကြောင့်လည်းနောက်ရောက်ဆက်ပြီးမှပြောပြပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဗီယက်နမ်ဗုဒ္ဓဇင်နဲ့တခြားဗုဒ္ဓဇင်နဲ့ဘာတွေကွာလဲပေါ့အဓိကမှာဘာတွေကဝေပြားသွားတာလဲပေါ့ဗီယက်နမ် Zen Buddhism ပေါ့နော်သူတို့ဒီမှာတော့ Zen Buddhism ကပိုထွန်းကားတာဆိုတော့ပြီးတော့တခြားတော့ဂျပန်မှာဆိုလဲ Zen တွေရှိတယ်ကွာတခြားအနောက်နိုင်ငံမှာလဲ Zen Buddhist တွေရှိတယ်ဆိုတော့ဘာတွေအဓိကကွာခြားသွားတာလဲဆိုတော့မေးခွန်းသူ့မေးတော့
သူကဘာနဲ့စပြောပြလဲဆိုတော့ Vietnam Buddhism မှာက engage Buddhism ဆိုရဲဟာပေါ့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတနည်းအားဖြင့်လူမှုအကျိုးပြုဗုဒ္ဓဘာသာပေါ့အဲ့တော့နည်းနည်းအခြေပြန်ပြောရမယ်ဆိုလူမှုအကျိုးပြုဗုဒ္ဓဘာသာဆိုတာကဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်တွေအခြေခံပြီးမှလူဖွဲ့စည်းမှဘယ်လိုမျိုးတွေအစဉ်ပြောင်းနေထိုင်လို့ရတယ်လူဖွဲ့စည်းရဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုဘယ်လိုဆောင်ကျဉ်ပေးလို့ရတယ်ဒီတရားတော်တွေကျင့်သုံးနေတဲ့လူတွေကိုယ်တိုင်ကလည်းဘယ်လိုမျိုးလူဖွဲ့စည်းရဲ့ကောင်းကျိုးတွေကိုစွမ်းဆောင်ပေးနိုင်တယ်ပြီးရင်ဒီတရားတော်တွေကိုလိုက်နာပြီးတော့လဲလူဖွဲ့စည်းတော့ဘယ်လိုအကျိုးများနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေကိုအဓိက highlight လုပ်ပြီးပြောပြတဲ့ Buddhism ပေါ့လေနော်အဲ့ Buddhism မှာဆိုတင်းနေဟန်ကတော်တော်လေးနာမည်ကြီးတယ်ပေါ့ဖုန်းတော်ကြီးနောက်တစ်ပါးကကြတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတစ်ကွန်ဒိုဆိုရဲဘုံကြီးရှိတယ်ဦးဇင်းတို့ကတော့ငယ်ကတော့သူ့နာမည်ကိုတိုက်ကွန်ဒိုလို့ပဲမှတ်ထားတာအဲ့လိုထင်နေတာပေါ့နော်တစ်ကွန်ဒိုဆိုတာကဘာလို့တော့နာမည်ကြီးလဲဆိုတော့1963ခုနှစ်လောက်မှာအဲ့လို BNN စစ်ပွဲတွေရက်ဖို့ရာအတွက်ဆိုပြီးမှစန္ဒတွေပြကြအဖုံကြီးတွေအဲ့မှာဆရာတော်တစ်ကွန်ဒိုကဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ publish မှာနော်သူကိုသူတက်စီလောင်းပြီးမီးရှို့ပြီးမှအဆုံးစီရင်လိုက်တယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့ဆန္ဒပြခဲ့တာသူ sacrifice လုပ်တယ်ပေါ့လေနော်ဒီအားအတွက်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ဒါပေမဲ့ထူးဆန်းတာကအဲ့ publish မှာနော်သူကိုသူလောင်းလာတော့မဟုတ်သူတပည့်တွေကတက်စီတွေလောင်းပေးရပါပေါ့ပြီးမီးရှို့ပေးရပါသူကတော့တရားထိုင်နေလမ်းလေခေါင်းကြီးမှာ online မှာတွဲရှာကြည့်လိုက်တစ်ကွန်ဒိုရဲ့အဲ့လို Vietnamese Buddhist monk ဘန်ဟင်းဆက်ပေါ့သူကလည်းသူမီးရှို့တယ်ဟာဆိုတည်င်းသမားတွေအကုန်လုံးရှိနေကွာအဲ့ဒီအရှိမှသူကမီးရှို့ပလိုက်တာသူကိုသူစတေးခံလိုက်တာဒါပေမဲ့အဲ့လောက်မီးတွေတောင်းလောင်နေတဲ့ထဲမှာ तू ကလုံးဝမလုံးမရှက်ပဲတော့တရားထိုင်နေပြီးမှနောက်ဆုံးပြန်တော်မူတော့ wow amazing ပေါ့နော်တကဘာလုံးကလည်းအဲ့အော်သွားကြတယ်အဲ့လိုအဓိကပါလဲဆိုတော့သူတို့ပို့တော့ဘုံကြီးတွေကသူတို့ရဲ့တိုင်းပြည်ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ကိုစတီးခံခဲ့တယ်ဆိုပြီးမှအဲ့လို engage လုပ်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးမှဖြစ်ခဲ့တာပေါ့လေနာမည်ကြီးတာပေါ့ဒီတော့ Vietnamese Zen နဲ့တခြား Zen တွေနဲ့အဓိကပါကွာလဲဘာတွေ characteristic ထူခြားတဲ့ characteristic Vietnamese Zen မှာဘာရှိလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ engage လုပ်တဲ့အရှိတယ် engage အရင်ဖြစ်တယ်ပေါ့လေတော့ socially engage လုပ်ကြတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ mindfulness ပေါ့နော် Vietnamese Zen အကြောင်းတွေပြောတဲ့အခါမှာဆို mindfulness ကမပြောမဖြစ်ပဲလေနော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Phuong ဆိုတဲ့ရိတ်တာရှိတယ်လေ mindfulness အကြောင်းတွေအဓိကကဘာမှာအနောက်ကဘာမှာပေါ့တင်ကြပြီးရိတ်တာရှိတယ်သူတို့ကနေပြီးမှ mindful practice ရအရင်နာမည်ကြီးတော့အဲ့ဒါဆိုတော့ဦးဇင်းကသိချင်တာ BNN တွေရဲ့လူဖွဲ့စည်းမှာဘယ်လိုမျိုး mindful practice တွေအများဆုံးကျင့်ကြလဲသူတို့ day to day life မှာဘယ်လိုတွေကျင့်ကြလဲပေါ့ I mean Buddhist တွေอ่ะပေါ့လေအမေကျတော့သူတို့လည်းဒိုးတွေနဲ့အများကြီးမကွာခြားပါဘူးဒိုးတွေလိုပဲအထူးအဖြစ်အာနာပါနာပေါ့နော်ဝင်လေထွက်လေကိုရှုတဲ့ဟာကိုအဓိကလုပ်ကြတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့က unction နဲ့မဟုတ်ဘူးပေါ့ unction နဲ့မဟုတ်ဘူးဆိုတာတရားထိုင်တာမျိုးတွေမဟုတ်ဘူးကျန်တဲ့အချိန်မှာနေ့စဉ်ချက်ပြုတ်စားတောက်တာမဟုတ်ချက်ပြုတ်နေတဲ့အချိန်အိမ်အလုပ်တွေလုပ်နေတဲ့အချိန်အဲ့ဒီအချိန်တွေမှာလည်း practice လုပ်တာမျိုးတွေရှိတယ်တဲ့ပြီးတော့သူတို့စီမှာထင်ရှားတာ mindful walking ပေါ့လမ်းလျှောက်တဲ့ဈေးညံလျှောက်တဲ့ကမ္မထန်ကတော်တော်လေးထင်ရှားတယ်တော်တော်လေးနာမည်ကြီးတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကိုသူကပြောပြရတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့မေတ္တာကမ္မထန်တို့ဂယုဏတို့ဒါတွေကတော့သူတွေအားလုံးမှာသိတယ်မလားအခြေခံဟောတာတွေပါပဲသူ Buddhist တွေအားလုံးမှာနောက်တစ်ခု minimalism အကြောင်းမေးတယ်သူဘာလို့လဲဆိုအဲ့လိုထိုးချင်ချွေတာပြီးနေတဲ့ဟာနဲ့ Zen practice နဲ့အရင်ပေါင်းပြီးမှနာမည်ကြီးတယ်လေနော် minimalist idea နဲ့ Zen Buddhist နဲ့ပေါင်းပြီးမှဆိုအခုနောက်ပိုင်းဆို minimalist design တွေပါအများကြီးဖြစ်လာတယ်လေနော်ဒါပေမဲ့ထိုးချင်ချွေတာရဆိုပေမဲ့သိတယ်မလား minimalist design တွေကပို့ပြီးမှတော့မှဈေးကြီးနေတယ် minimalism lifestyle နေတဲ့ဟာတာမန်နေတဲ့ရှုပ်တီရှုပ်ပွားနေတာတဲ့ပို့ပြီးမှဈေးကြီးရပေါ့လေဒါပေမဲ့အရင်စိတ်ချမ်းသာရတယ်သိရမလားအဲ့လို minimalist နေရတဲ့ဘဝ
ဆရာဖြူတရားတော့သူ့ရဲ့စာအုပ်လေးရေးထားရှိလေနော် minimalism နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ so အဲ့ဒီ minimalism ကိုအကြောင်းမေးတော့ဒီကတော့သူတို့တွေ Vietnamese culture မှာအဲ့လိုကျင့်သုံးကြလားဘာလို့လဲဆို Zen Buddhism ထွန်းကားတဲ့အတိုင်းပြည်ဖြစ်တဲ့အတွက်သူတို့နိုင်ငံမှာအဲ့လိုကျင့်သုံးကြလားမေးတော့ဒီနေ့ခေတ်မှာတော့ကျင့်သုံးတာနည်းတယ်ပေါ့လေI mean လူရက်ထဲကလူသားတွေလူတွေအနေနဲ့ပေါ့လေဘာလို့လဲဆိုအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲကွာ Vietnam ဆိုတဲ့နိုင်ငံကြီးကအရင်စက်မှုဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့နိုင်ငံအရင် productivity ဖြစ်တယ်လေနော် Vietnam ကလေတရုတ်အာရှမှာဆိုလို့ရှိရင်တရုတ်ပြီးရင်ဆိုသူကတော်တော်လေးကုန်ထုတ်လုပ်မှုဆိုတာတအားကြီးတဲ့နိုင်ငံတွေမှာပါတယ်တရုတ်နဲ့လည်းကဲ့ရဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့အောက်ထိကုန်ပစ္စည်းတွေထုတ် materialistic development အရင်ကြီးတဲ့အတိုင်းပြည်က minimalist တွေ practice လုပ်ဖို့ဆိုတာတော်တော်မလွယ်တဲ့မျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လို့monastic တွေကတော့ practice လုပ်ကြတယ်ပေါ့အထူးသဖြင့်အရင်ဆရာတော်ကြီးတွေပေါ့နော်အခုလက်ရှိ monastic တွေထက်ကမှနောက်တက်တွေထက်ကမှအရင်ကဆရာတော်တွေပေါ့ဒီမှာ sky ကသူပြောပြတယ်သူရဲ့ဘာကြီးဖုန်းကြီးပေါ့သူဘာမှ Vietnam ကိုပြန်သွားတော့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်လလောက်ကသူဘာကြီးဖုန်းကြီးတွေ့တယ်သူဖုန်းကြီးကသူရဲ့ဦးကြီးကဟောတာတော်တော်ဖြစ်တယ် Vietnam မှာနာမည်ကြီးတယ်သူကလေအဲ့လို Vietnamese စာပေတွေကိုသူက English လို့ translation လုပ်တဲ့ project တွေနောက် English စာအုပ်တွေကို Vietnam လို့ပြန်ပြီး translation လုပ်တဲ့ project တွေမှာသူကဦးစီးတယ်ဦးစီးတဲ့တစ်ခေါက်တီတီလင်္ကာမှာတွေ့ဖူးတယ်အရင်လည်းပညာတတ်တဲ့ဘုန်းကြီးဟုတ်တယ်အဲ့မှာသူအားဆိုလို့ရှိရင်ဒီလောက်နာမည်ကြီးတယ်ဒီလောက်ထိဆရာကြီးဖြစ်တယ်ဆိုပေမဲ့သူเจ้าဟိုသွားတဲ့ခါမှာဆိုဘာဖြစ်စီမှမရှိဘူးပေါ့လုံးဝရှင်းနေရပဲတဲ့စပွဲပေါ်မှာဆိုလဲသူ translation လုပ်တဲ့ computer လေးတစ်လုံးဒါပဲရှိတယ်ဆိုဦးစင်းတို့ဆိုဒီမှာအခု podcast လုပ်နေတာဆိုစပွဲပေါ်မှာဝါဟောရှုပ်နေရပဲတိလားဝါရကျိုးတွေရောဒီမှာပယုတ်စီဘူးတွေရောရှုပ်ရက်ခတ်နေရပဲဖုန်းတွေရော keyboard တွေရောတော်တော်စိတ်ညစ်စရာကောင်းသွားလိမ့်မယ် minimalist အကြောင်းပြောရတာတော့အားနာတယ်ဆိုရတော့အဲ့လိုအရင် simple ဖြစ်တယ်ပေါ့စားတော့လေရိုး simple လေးပဲပေါ့ကစုံရွက်ပြုတ်လေးနဲ့စံပြုတ်လေးနဲ့ပဲစားတာသူကြည့်တော့အရင်တနာတော့ပဲသူဦးကြီးကိုတွေ့တော့ဒါပေမဲ့လို့တကယ်တည်းကျတော့အဲ့လိုနေတာတအားငြိမ်းချမ်းတယ်ပေါ့သူတော်မှတော့နဲ့သူရှက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူပြောပြတာပေါ့ညာဟုတ်တယ်နော် minimalist နေတာတော်တော်အရေးကြီးတယ်တို့လေ minimalist နေနိုင်တာအရင်ငြိမ်းချမ်းတယ်ပြီးတော့အနည်းဆုံးတော့ဒီနေ့ခေရှုပ်ရှက်ခဲ့နေတဲ့ဘဝကြီးမှာလေအဲ့လိုလေကိုယ့်အိမ်လေးမှာ minimalist လေးတမမကိုယ့်အခန်းလေးထဲမှာပဲအဲ့လိုလေးနေလိုက်ခြင်းအဖြစ်စိတ်ကျိုးစရာတွေနဲ့ခဏလောက်တော့ဝေးသွားတာပေါ့လေနောက်တစ်ခုကတော်တော်လေးတို့မြန်မာပြည်ရဲ့တိုင်ဝမ်နဲ့စိတ်ဝင်စားမယ်ထင်ပါတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆို Vietnam စစ်ပွဲအကြောင်းမေးတယ် Vietnam ပြည်တွင်းစစ်မှာ Vietnam လူမျိုးတွေအမြောက်အများစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဒုက္ခတွေအများကြီးရောက်ကြတယ်တည်တဲ့အတိုင်းပဲတည်ကြကြည်ကြရတယ်ငငယ်ရဆိုတို့တွေလေVietnam စစ်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှရုပ်ရှင်ကားတွေအများကြီးကြည့်ဘူးလေဒါဆင်းရဲဒုက္ခရောက်ကြတယ်နော်Vietnam လူမျိုးတွေလေဆိုတော့အဲ့လိုမှကြုံရတဲ့စိတ်ဒဏ်ရာတွေနဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအခက်ခဲတွေကို Buddhist နီးအပြင်ဘယ်လိုမျိုးဖြေရှင်းခဲ့ကြလဲဘယ်လိုမျိုးကြော်လွှားခဲ့ကြလဲဘယ်လိုမျိုးတွေ Buddhist က contribute လုပ်ခဲ့ပြီလဲပေါ့ဗုဒ္ဓဘာသာဘယ်လိုမျိုးတွေပါဝင်ပတ်သက်ခဲ့ပြီလဲဆိုတော့မေးတော့သူပြန်မျိုးပြရန်စိတ်ဝင်စားတဲ့အကောင်းတယ်ဘာလဲဆိုအဲ့ချိန်တုန်းကတဲ့ဘုန်းကြီးကျောင်းတွေက refugee camp နေအနေနဲ့စစ်ရှောင်စခန်းနေအနေနဲ့တာဝန်ယူပြီးမှလှုပ်ပေးတယ်တဲ့ဘုန်းကြီးတွေကလူတွေလူတာတန်းတာတွေမယူရဲနဲ့သူကနေသူတို့လူတွေကိုအကာအကွယ်ဆောင်ရှောက်ပေးတယ်ပြီးရင်အစားတောက်တွေကျွေးတယ်ပေါ့လူတွေမကောက်ဘူး Vietnam စစ်သားတွေပေါ့ဘုန်းကြီးကဘာလို့အဲ့လိုလုပ်ခွင့်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတွေဆိုလို့ရှိရင် American စစ်သားတွေကအရေးတယူမလုပ်ကြဘူးအပြစ်ဒဏ်ပေးတာတွေဘာတွေရန်မူတာတွေတိတ်မလုပ်ကြဘူးပေါ့လေဆိုတော့သူတို့ကတွားလို့လာလို့အဆင်ပြေတော့သူတို့ကတွားလာလှုပ်ရှားရတယ်စိုက်ပြူပေးတယ်ပြီးတော့လူတွေကျွေးမွေးကြတယ်လူတွေကကာဝယ်ဆောင်ရှောက်ပေးကြတယ်ဟာအရင်မှတော့သဘောကျစရာဒါကောင်းတယ်စစ်ဘေးဒုက္ခရောက်နေတဲ့လူတွေကိုအဲ့လိုလုပ်ပေးကြတယ်တဲ့ပြီးရင်စစ်သားတွေVietnamစစ်သားတွေကိုလည်းစီးကူပေးတာတို့ဘာလို့သူတို့စွမ်းနိုင်တာလေသူတို့လုပ်ပေးကြရတယ်ပေါ့လေစစ်ပွဲမှာပါဝင်ပတ်သက်တာတော့မဟုတ်ဘူးသူကစစ်ကြောင့်မလို့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတို့နိုင်ငံသားတွေကိုသူတို့ကူညီပေးတာ
အဲ့လိုလုပ်ပေးတာအဓိကဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ဂယုဏတရားပေါ့ဗုဒ္ဓဘာသာမှာဂယုဏတရားကိုဒီဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းကြီးတွေကပဲအဓိကသင်ကြားပေးခဲ့ကြတာပဲဗုဒ္ဓဘာသာလူဖွဲ့စည်းရောဆိုတော့သူတို့ကိုယ်တိုင်စပြီးကျင့်သုံးပြတယ်လက်တွေ့ပြခွင့်ရတဲ့အခြေအနေမျိုးဖြစ်ခဲ့တယ် BNN စစ်ပွဲကအဲ့လိုလှုပ်ခြင်းအပြင်လူတွေကလည်းအဲ့ဒီဂယုဏတရားကိုလည်းအရင်ခံစားရတယ်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ဘေးကင်းလုံခြုံမှုလည်းရှိတယ်အစားအသောက်လည်းပူပင်စရာမရှိဘူးဖြစ်တယ်ဒါလေဒိုရီဒီနေ့ခေတ်မှာဆို crisis intervention ခေါ်ရတယ်လား crisis intervention ဆိုတာကအဲ့လိုမျိုးအခက်အခဲပြဿနာတွေဖြစ်နေတဲ့ data မှာအကူအညီပေးရဲဆိုတော့ပြီးတရားဟောနေုံနဲ့မရဘူးစားစရာလည်းပေးရတယ်လုံခြုံဘေးကင်းအောင်လည်းလုပ်ပေးရတယ်အဲ့လိုမလုပ်ဘဲနဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာနှွေးထွေးမှုတွေလုံခြုံမှုတွေပေးချင်လို့မရဘူးတဲ့လားအဲ့တော့ဂယုဏဆိုတာတကယ်ကိုမှတက်ကိုဖြစ်ရတယ်ပေါ့လားစွမ်းနိုင်ရတယ်တကယ်ကိုလက်တွေ့ပါရတယ်ပေါ့လေနော်ဆိုတော့ဒိုရီဒီနေ့ခေတ်မြန်မာပြည်ချင်းနေနဲ့အများကြီးစဉ်းစားစရာလေးတစ်ခုပေါ့လေအဲ့တော့ကိုကြိုက်တဲ့ရှုတော့အနေစဉ်းစားကြပေါ့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့တိုင်းပြည်မှာအဲ့ခေတ်ကအဲ့လိုလုပ်ပေးလိုက်တဲ့အတွက်ငကူအားဆို BNN နိုင်ငံသားတွေတော်တော်များများကသူတို့လည်းတရုတ်တွေနဲ့ဆက်နွယ်တဲ့လူမျိုးစုတွေဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုနတ်စားတွေပြီးရင်ဘိုးဘွားနတ်တွေကိုကိုးကွယ်တာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေပဲရှိကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုဘုန်းတော်ကြီးတွေရဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းတော်ကြီးတွေရဲ့ဂယုဏတရားကိုလက်တွေ့မြင်ရပြီးတဲ့နောက်မှာယုံကြည်မှုတွေတရားတွေပိုအားကောင်းလာပြီးစစ်ပွဲတွေအပြီးမှာဘုန်းတော်ကြီးတွေနဲ့ပိုပြီးထိတွေ့လာတယ်ဘာသာရေးတွေပိုပြီးကိုင်းဆိုင်လာတယ်ပေါ့ဘုန်းတော်ကြီးတွေကလည်းစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတိမ်မွေးစေမယ်ငြိမ်းချမ်းစေမယ်တရားဆုံးမတွေအကျင့်တွေကိုသင်ကြားပေးတယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့သူတို့တွေရဲ့trauma တွေတော်တော်များများညှို့ကျလာတယ်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပြဿနာတွေအများကြီးကုစားပြီးသားဖြစ်သွားတယ်တဲ့လူလေးပြောတယ်ပေါ့နော်ဒါလေးကတော်တော်စိတ်ဝင်စားပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့တော့သူ့ကိုဦးဇင်အမေရဲ့Zen mindfulness practice တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုမျိုးလေးသူအချင်းချင်းပေးခြင်းလဲနားထောင်နေတဲ့လူတွေကိုဘယ်လိုမျိုးတင်ကြားပေးခြင်းလဲပေါ့နော်ဆိုတော့သူကတော့ဘာလုပ်လဲဆိုအရင်ဆုံးရိုးလေးပါပဲအရင်ဆုံး grounded practice အနေနဲ့ပေါ့လေကိုရီးယားနေ့စဉ်ဘွားမှာဆိုလို့ရှိရင်ပြစ္ဆုတ်ပန်တဲ့မှာနေတယ်ရိုးအေးလေးနေတယ်အချိန်တိုင်းကိုစွမ်းနိုင်တဲ့လောက်မိနစ်အပိုင်းခြားလေးပဲဖြစ်ကိုပဲတတိနဲ့ရှိအောင်နေနိုင်အောင်ကြိုးစားရတယ်ပေါ့ပြီးရင်အားလည်းတဲ့အချိန်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် mindful breathing အာနာပါနာကိုအထူးသဖြင့်မနက်ခင်းနေမှာဆိုလို့ရှိရင်မိနစ်အနည်းငယ်လောက်ညင်လေးထိုင်ပြီးမှဝင်လေထွက်လေလေးကိုရှုနေလို့ရတယ်ပေါ့ဘယ်လိုလုပ်ချင်အပြင်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုစိတ်နှလုံးနဲ့ကြမ်းပါမယ်ပေါ့နောက်ထပ်ကျတော့ body scan ပေါ့နော်ဦးဇင်းတို့ this moment ဆိုမှာ body scan practice တွေရှိတယ် welcome မှာမအေးမီက sharing လုပ်ပေးနေပါတယ်ဆိုတော့ body scan လုပ်တယ်ပေါ့သူကသူလဲလျောင်းတဲ့အနေထားမျိုးပဲဖြစ်ထိုင်နေတဲ့အနေထားမျိုးပဲဖြစ်ခေါင်းကနေခြေပြားအဆုံးအထိ scan လုပ်တဲ့အခါမှာဂယုဏတရားလေးနဲ့ပေါ်လာတဲ့အာယုန်တွေကိုဘာမှ judgment မလုပ်ပဲတတိလေးရှိနဲ့သိနေတာပဲလုပ်ပေးမှာဒီလို practice မျိုးတွေလုပ်လေးရှိကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေကိုသူကမျှဝေပေးချင်ပါတယ်ဆိုပြီးမှဒီ practice တွေကိုမျှဝေပေးသွားပါတယ် so yeah ဒါကတော့ဒီနေ့တို့တွေပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုပြန်ပြီးမှအကျဉ်းချုပ်လုပ်ပေးတာပါ translation လုပ်ပေးတာပါအားလုံးလည်းအဆင်ပြေလိမ့်မယ်သဘောကျလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်တွေးစရာလေးတွေလည်းအများကြီးရသွားလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နောက်ထပ် episode တွေမှာတော့ဦးဇင်းတို့မြန်မာလိုလေးတွေပြန်ပြီးဖြစ်လာပါအောင်ပါဘာလို့လဲဆိုကြားထဲမှာအင်္ဂလိပ်လိုလေးတစ်ခုမြန်မာလိုလေး3-4ခုအဲ့လိုလေးတွားမလို့စိတ်ကူးထားတာပေါ့လေနော်ဆိုတော့မြန်မာလိုလေးတွေဖြစ်လာအောင်ပါအဲ့ဒီမှာလည်းအတူတူနောက်ထပ်ဦးဇင်းနဲ့ရင်းနှီးတဲ့တက္ကမတွေဦးဇင်းနဲ့လှုပ်ဖို့ကံပတ်တွေသူတို့ဖိတ်ကြားပြီးမှဆွေးနွေးတာလေးတွေအပြန်အလှန်ပြောဆိုတာလေးတွေမေးမြန်းတာလေးတွေလုပ်သွားမှာပါအားလုံးနှလုံးစိမ်ဝင်အေးချမ်းကြပါစေ